Orikukurira eby'amagara yaayoreka ku kiri ekyetengo kihango okusirika abanyamahe abarikurwanira omu ihanga rya Congo obwahati ahakuba haherize kubarukayo oburwaire bwa Ebola omu tauni ya Beni haihi n'amahe ahu garikurwanira. Dokita Aceng naagira ngu nk'eihanga niborekyerera kugyema amahe agarikurenga omuri rukumi kandi n'omubazi gwa Ebola Mark ogurikuhika doozi 1200 baherize kugutunga. Mark and the Johnson and Johnson have been pre-qualified by the World Health Organization and they are certified. They are safe, effective and efficacious. Kisa kugema okugemesa Ebola habw'abantu abakukira kuba target aburwaire bwa Ebola. Hati nka hati twine abaserukare baitu aba UPDF abari mu Congo, so baine risk y'amaani y'okutunga Ebola. Dokita Aceng yayongyera yagira ngu ekitongore ky'amagara omu nsi yoona ekya World Health Organization bakiriyo nibacondooza obwire bw'omubazi ogu gurikumara omu mubiri gw'omuntu nikwo babaase kumanya omurundi ogundi gubarikutunga kutunga aka katwaka. And therefore I call upon everybody when it is your turn to get vaccinated, which is a great opportunity because, as you are aware, the vaccines are in short supply. Omu mwaka gw'enkumi ibiri, ihanga rya Uganda rikaferwa abantu abarikuhika 215 barikwitwa oburwaire bwa Ebola ahari 425 ababukwatsirwe. Gashoka Doreen Nasiima. Dr Ruth Aceng, orikukurira eby'amagara, yaayoreka ku kiri ekyetengo kihango okusirika abanyamahe abarikurwanira omu ihanga rya Congo obwahati ahakuba haherize kubarukayo oburwaire bwa Ebola omu tauni ya Beni haihi n'amahe ahu garikurwanira. Dokita Aceng naagira ngu nk'eihanga niborekyerera kugyema amahe agarikurenga omuri rukumi kandi n'omubazi gwa Ebola Mark ogurikuhika doozi 1200 baherize kugutunga. Mark and the Johnson and Johnson have been pre-qualified by the World Health Organization and they are certified. They are safe, effective and efficacious. Kisa kugema okugemesa Ebola habw'abantu abakukira kuba target aburwaire bwa Ebola. Hati nka hati twine abaserukare baitu aba UPDF abari mu Congo, so baine risk y'amaani y'okutunga Ebola. Dokita Aceng yayongyera yagira ngu ekitongore ky'amagara omu nsi yoona ekya World Health Organization bakiriyo nibacondooza obwire bw'omubazi ogu gurikumara omu mubiri gw'omuntu nikwo babaase kumanya omurundi ogundi gubarikutunga kutunga aka katwaka. And therefore I call upon everybody when it is your turn to get vaccinated, which is a great opportunity because, as you are aware, the vaccines are in short supply. Omu mwaka gw'enkumi ibiri, ihanga rya Uganda rikaferwa abantu abarikuhika 215 barikwitwa oburwaire bwa Ebola ahari 425 ababukwatsirwe. Gashoka Doreen Nasiima.